Ond i ni dechrau yn y gegin gyda Catrin. Neis dy weld i tro, Catrin. Diolch, ie. A mae blas yr haf go iawn dy ti ni heddi. Ydyn, wel ni'n canolbwyntio ar yr Erin Gwlanog, maen nhw yn ei tymor ar hyn o bryd wrth gwrs, a mae gymaint o wahanol rai ar gael ar hyn o bryd. Mae dyn ni'r un fflat sy'n disgo fel bach o donut, yn wyn te, yn un bach neis blasus, so blaswch chi fanna nawr yr un bach ne. Ella cwestiwn bach o dwp. Tyfu naturiol yn fflat fel yma? Yn fflat, ie, just gwahanol rai sydd ar gael yn dyfend dod o ardal gwahanol. A wedyn yr un rown sydd yn fwy melyn, o lliw melyn, a yn fwy melys bydden ni'n meddwl. Felly, chymod, y peth gorau yw bod ni'n bwyta nhw pryd maen nhw'n eiddfed. Chymod, weithiau ni yn prynu nhw o'r alchfarchnad a maen nhw'n galed. Mae eisiau ni adael nhw yn tŷ, yn tymeredd y stafell, dim yn yr oergell, mwyn i nhw ddod yn felys ac yn feddal. Di ma hwnna dipyn fwy melys, dwi'n meddwl. Ydy. Mae rai fi'n dweud, mae rai bach fflat na yn ffefryn ni, achos ti'n gallu bita rownd y garreg. Ydy, maen nhw'n rwyddach, ydyn, ti'n iawn. Ond mae hwnna fwy o flas pan ti'n cael un wrth ochr y llall fyna. A maen nhw'n arogli'n hyfryd hefyd, ydyn nhw? Ydyn. Dwi'n fan bach o ddiog yn peidio bita nhw oherwydd y garag. Bod nhw'n siŵr creu llanast. O, ti'n colli mas o wain, ie. Dwi'n dysgu wan, beth newid. A tip da hefyd yw bod ni'n cadw nhw yn rhain ni'n prynu nhw, achos mae cadw nhw dau gilydd yn mynd i neud nhw fynd yn llidwch yma, mynd i fynd bant yn rwydd. So cadw nhw ar wahân yw'r gorau. Chymod, yn hytrach na roi nhw yn y bowlen ffrwythau gyda'i gilydd. Felly, i ni'n mynd i fod yn neud salad o hwn, a dim eisiau bod ni dim ond yn neud pethau melys. Wrth gwrs, maen nhw'n mynd yn pethau da, pethau sawrus fel y mozzarella a'r ham. Felly, ni'n mynd i fod yn grydyllu nhw nawr, os ych chi gyda'r barbecue allan, mae hwnna'n iawn, neu wrth gwrs un o'r grydyll debyg i hyn. Nid sy'n eisiau neud nawr yw torri rhai mewn i stripedi bach fan hyn, a fel diwedd mae'r garreg yn dod allan yn weddol rwydd pryd maen nhw wedi eiddfedu. Dim esgus, nag oes. Dim esgus. Felly, ychydig o olew yn mynd ar rhain nawr, jyst i nhw garameleiddio, achos mae gymaint, maen nhw mor felys. Mae hwn yn mynd i fynd yn hyfryd nawr gyda'r ham hallt, y prosciutto ddim ni fod yn defnyddio, sef ham wedi halltio a cywro, chymod, so o'r Eidal, ynddo fe? So beth sy'n fynd ar i ben bach olew? Olew fan hyn nawr, ie. A ti wedi rhoi olew ar y ffrwythau yn hytrach nag olew yn y badell? Ie, Sian, achos di ni ddim moyn i'r olew i losgu, di ni jyst yn moyn nhw jyst fod ar y ffrwyth, jyst sy'n sicrhau bod e ddim yn glynu. Felly, cwbl yr un am y mewn fanna nawr. A wedyn, gallwn ni ddechrau ar y dressing. Felly, blasau arall sy'n mynd yn dda Erin Gwlanog yw'r basil a'r lemon, wrth gwrs. Maen nhw mor felys, ynddo fe? Faint sy'n efo hyn i gael fan hyn rwan cyn... Muned neu ddau, chmod? Felly, gadw llygad arno nhw nawr. Ti'n gallu gweld bod nhw'n dechrau lliwo fanna. Felly, yn y prosesydd bwyd, neu... chmod, jyst torri pethau'n fan os nag un o'r ein da chi. Ychydig o'r dail basil yn mynd mewn fanna. A wedyn, os modd roi hwn, ie, na ni, right, okay. Jyst torri hwnna'n fan. Ychydig o'r crôn y lemon yn mynd mewn. Neu droi'r reina, diolch Sian. Ffeindio rhyw llwyddach. Ie. Gret, lyflu. Eisiau mwy nag un ffordd gwneud. O, ti'n siŵr, Sian? Sgan fi'n cael ei sbwylio hefyd, yn ti gwyn ar hwn. Hyn yn mwynhau'r bwyd chi. A bych chi yn gweithio'n galad iawn pan y chi. War y teg. A wedyn, rhyw 2 lwy de o'r sydd lemon yma mewn. Hwna sy'n mynd i roi'r asid i'r dressing. A wedyn rhyw fath o 100 ml o olew o lewydd wedyn. Un da yn mynd mewn fanna hefyd. A mae'n edrych yn hyfryd o'n. O, diw. Mae rhain yn dechrau brown. Ydyn, right. Felly ni gael rhain allan fanna, oedd lyflu. So felly, maen nhw'n arogli fel bod nhw wedi carameleiddio hefyd. Felly mae reina'n gret nawr, ti'n ni reina allan. A wedyn, y caws sy'n ni'n mynd i fod yn defnyddio yw'r mozzarella. Na mae'r eto, y buffalo mozzarella, wy ddim yn gwybod os ych chi wedi blasu hwnna. Mae e bach fwy drud na'r mozzarella arferol.
yn yr Eidal, mae'n gyfres bod nhw bod chi dim ond yn gallu creu y buffalo mozzarella mewn ardal penodol ar y site traddodiadol mwyn cadw'r safon, yna beth sy'n neis am yr Eidal. Maen nhw yn gwerthfawrogi cynnyrch lleol nhw. Felly mae yn un fwy meddal na'r hwnna chi'n cael sy'n just fel bod wedi cael ei wneud mewn factory. Mae ddim mor neis yna. Ond just roi'r cyfan dy gilydd, neu gyd sy'n eisiau dyn ni'n neud fan hyn nawr. Felly, y dail fan hyn a mynd mewn fan hyn. A wedyn, fel fi'n gweud, mae'r perlysiau ffresh, bach o fintus yn mynd mewn hefyd, a'r dail basil. So, ffresh, y hyfryd, iachus, yn gwmws. Tan y pwdyn, ynddo fe? Ie. Dyna sy'n dda, rhyw gyd bwysedd o un pryd iach, mae rhywun cael bod bach yn ddrwg wedyn efo'r ail, dwi'n cael rhyw gwdyn bach. Wedyn, cnau pigan ar ei benne, a wedyn y mozzarella, fel ni'n gweud, wedi just rwygo i fewn i'r salad. Neis. A wedyn, dynnu'r ham wrth gwrs fan hyn. A'r tebyg lligo hwnna ar ei benno. Just y dressing wedyn ar ei benne. Gwn i flasu hwnna nes ymlaen a rhyw bwdyn bach sy'n ti i nesaf fyd. Diolch, lyflu. Diolch ti, Catrin.